Chinthong Rongjangphong Sensalu Pathu Aklam along Karbi Rong Asar Amei pen Havar Amei kepadopon. Pristha Pramukh Sammilan mate page in-charge amei BJP asong pen mei kangipon. Pini aningkan Sama Birta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Chinthong constituency kaparlo Rongjangphong along Karbi Rong Asar Amei atum pen Havar Amei kepadopon. Bangso amei along aluhi aman ampeng pen kachetongdun lakha 24 organizations pen Litsong Rongphar, Klirdap Terang lapen Harsing Tisso lapen United Karbi Student Association pen Harsing Hanse Ajoy Inghi atum ta chetongdun. Karbi Rong Asar Amei pen Bronson Hanse lapen Samson Ingti anparta nongnam kachethang klong Karbi Lun Barim Lunsepo Longsing Bey pen danglok pinang an rong arat atum pen chetongdun rinti. Mei along Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke aphan nangpachinidun alamthe non angton pen langpon sinang. Chinthong pen Dorsing Terang report, Karbi Daily News. Chetik bang penang rat chari havar 26, 26 constituency a MAC atum ke rong asar aphan ajakong pinangne pu atum si ke-ong. Bang jok abang pu rat chari klem abang pu ta rong asar aphan ajakong pingtungte lapen langtungte, non ko-an kachesong angdeng nanglerok pina non apor anta kipi nangji pu penang atum itum doson theklong lelang. Lapen anpar abang ta ilitum rong asar achatai along non kapangtang nangji kapangchun don mekar atum ho-or pinai pu kenangsot abang kopi apot abang ke ilitum aphongtin non songja pu atum punoi rat chari lo klem abang pu atum punoi ba komane song pathe atum punoi methang ale aphan si itum keklem lapuson si itum katheklong ke-ong. Lapen anpar arnisi ilitum dak PM vanglo, Narendra Modi vanglo, itum BJP atum ke Hemprek alam ke lake vang-ik thelo pu ke alanglitum ke ningje daklo, kroikre lo pu ke. Alanglitum Hemprek alam ningje pu ke ni hadak mai ning thethelo, puvoiphit pusitame haladak Hemprek alam ningje kangkedet penang atum aning ipung, rat atum aning ipung chepaklanglo, penang atum aning iso chepaklanglo. Sitame penang ke-ongdung rat chari keklem abang pu atum ba penang asong atum ke Hemprek alam ningje kangkedetlo pu atum kamatha atum dopik. Athe ningje kangdetlo pen itum politically issue en longledet pu ke. Ale issue en longledet hala puson ato. Lasi non apor abang ke ilitum rat chari alek che bang jok rat chari klem abang pu aphan itum ke rap un-e tema lapen non rong asar achatai along rajat puno rat pangri det apot democratic country pulote ilitum ke nangli neli rat chari alek che epin sa vote ke nangli neli pipo. Si non apor abang ke nelitum ahin abang ke rat adet am labangso armung ko-an ma kachedon ta ilitum ke komane party aphan pathethe, komane song aphan pathethe, nelitum ahin Karbi si pathepo lapen non council akilik nangkele apor puvoiphit pusitame haladak abang itum party langle abang khusi langji. Ako jongsi komane regional party atum jongsi pu regional party aphan ilitum komat aphan ke support atum pu ekthe, regional party ma komat party ne. Sitame jongsi regional party ma ahokpet pine pen alanglitum chingrum nangpo, kali chingrumre pulote komat aphan ho-or pipo ke. Lakha 11 Langpher constituency Volongkom Aji United Karbi Club along Arni Phai nerkep arni BJP Langpher Mondol Committee pen Pristha Pramukh Sammilan mate page in-charge amei kangnipon. Labangso amei along Langpher Mondol Committee President Dorsing Rongpi ahin pensi mei chepame ponlo. Bangso amei along non kevangji council election mate MAC kilik ahut polling station alongtin a president secretary atum aphan page in-charge arpu kepekpon. Labangso kepekpon lake kevangji MAC kilik apor ahut mesen pen Langpher constituency along pen BJP asong kachepaiponji aphansi arpu chepekponlo. Lapen polling station president secretary atum aphan isi a page in-charge along bang 30 suse atum aphan kelang chariponji aphansi page in-charge arpu pekponlo. Lapen laso page in-charge 46 angbong page in-charge arpu keklem chepatangpon-et nangji puta mei along chingvaipon. Lapen non kevangji council election mate MAC kilik apor ahut BJP asong koson pensi keklem kedam nangji ma pu labangso amei along chethan chimunpon. Langpher constituency pen puthot mesen a vote pen BJP asong atum kachepaiponji aphan bidi sore chethan chimunpon. Labangso amei along aluhi sarpo aman peng pen Diphu MLA Bidya Sing Engleng chetongdun. Lapen local MAC Ramsing Timung, PWD Board Chairman Longki Bey, PNRD Chairman Kangjang Terang, East Karbi Anglong District BJP Secretary Madhuram Lekthe, Longsing Tokbi, lapen Bokolia Town angkang along Ward Commissioner atum, lapen a polling station tin a President, Secretary atum, lapen BJP asong along klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen labangso Pristha Pramukh Sammilan Langpher Mondol Committee pen Langpher constituency along Pristha Pramukh Sammilan Langpher Mondol Committee atum kangnipon along BJP worker meet along bang 100 angbong pen bang 30 ansi chetongdun pusi local MAC Ramsing Timung ahin pen ningjepon. Volongkom Aji pen Jirsong Singnar report, Karbi Daily News. Voter অনা, তেওঁলোকে মানুহৰ লগত সম্পৰ্ক ৰখা, মানুহৰ ঘৰত গৈ দুই এষাৰ কথা কোৱা, আমাৰ দলৰ নীতি আদৰ্শ বুজাই দি অহা, সেইসকলকে দায়িত্ব দিয়া হৈছে আৰু সেই দায়িত্ব দিয়াসকলক হৈছে পৃষ্ঠা প্ৰমুখ। আৰু এই পৃষ্ঠা প্ৰমুখটো অকল লাংফেৰ বুলি নহয়, সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিটো আজি পৃষ্ঠা প্ৰমুখ, যোৱাকালি আৰু আজি 7 আৰু 8 আমি পৃষ্ঠা প্ৰমুখ কৰিছে। ইয়াত ধৰক আমাৰ মোৰ ডিফু এৰিয়াৰ ভিতৰত এতিয়া ধনচিৰি হৈ আছে, লুম্বাজঙো হৈ আছে, সিংহাসন হৈ আছে, ফুলনি হৈ আছে আৰু এই লাংফেৰো হৈ আছে। 1250 plus dak পৃষ্ঠা প্ৰমুখ, page in-charge. La page along, sisi page along ko-an voters do ma. Hala inut lo in-charge lo. La BJP along laso team do. Laso team ateng kan page in-charge ma, page keklem nangpo, labangso kachingvai lo, lapen pini pen ke, kadokave la nipon, nipon tok angbong patang lap nangpo, page tin, page in-charge ma, kam keklem nangpo, 100% manang akaprek party candidate atum nangpapudunde pinji lead dongji aphan. Kehai ta apar lead pahai pinji aphan si, tisik pon. Arni phai nerkep arni, lakha 15 Mahamaya constituency kaparlo APHLC Mahamaya constituency committee pen patepi ponsi Jungthung Pathoklam along Sixth Schedule awareness amei kepadopon. APHLC Mahamaya constituency committee pen patepi ponsi Mahamaya constituency arlo Jungthung polling station, Virvar Government Pungaji polling station lapen Matikhola polling station apharman Sixth Schedule awareness amei kepadopon. Mongal Sing Teron pen chephan pupon amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun APHLC Central Committee ameiphu J.I. Kathar, chunbang Sarkiri Rongphar, Organizing Secretary Kursing Timung, lakha 15 Mahamaya constituency pen MAC kilik along APHLC asong pen karjapdunji abangphu Robi Sing Ronghang, APHLC Mahamaya along dun meiphu Dhansing Ingti, chunbang Bura Sing Timung, Korkanthi constituency pen meiphu Konggat Killing, chunbang Babul Rongpi, Korkanthi constituency along pen MAC kilik ahut karjapdunji abangphu Daniel Teron lapen penang an atum chetongdun. Lapen bangso amei along kadokave don 39 ahemtun atum kepek asong pen che-osi APHLC along chepa-okdun bangso don 39 angbong pen don 13 ke Chehon Rongpi arong pen rong asar pen chenglok rong isi amatsi APHLC along chepa-okdunlo. Lapen bangso amei along ardi dojot pen Sixth Schedule alam chethan chimunpon lapen Dhonsing Ingti ahin pen kachoro alamthe pajirmi ponsi mesen pen mei pachunpon. Dokmoka pen Moniram Bey report, Karbi Daily News. APHLC along nangdun laplo. Alanglitum hala ASDC atum Congress along kedun apot pu. Hala dak aning thedundedetlo. Congress ke neta national party le, ning thethe party lo. Lapusi dak kedun rong apotsi alanglitum ta non APHLC along vang-etlo. MLA election ahut ke dak mei ta nangdun-e. Ta suge BJP saise pu. Seta non ke BJP atum anta dak nangdun laplo. Pini nangdun ojilang pulo ha BJP atum nangdun-etji pu aphere amat alanglitum ajaha atum aphan ha Kangthilangso ok kapecho pon-et pu pu. Lason alam kechethan aling seta edet do nangji. Lahelo alam ke. Edet do nangji lapen mo isomar atum anta kedo athai do nangjilang. Lahelo alam abang ke. Chu MoS ahut ta la council ajakong an, council kachari ta Assam government aphansi chehodai thudetlo. 2.9, paragraph 2.9 pen. Lapen ke 2.3 along pen ke lake longri kep si chejor thudetlo. Nelitum neli ning kachethe ke lalo, pima pulote khei aphan kachinghon apotsi nelitum ning kachethe pen pini nang join dunlo, pima pulote kedamtang ahut asorkar theklonglo, lasonsi ha ASDC ahut pen setame lasonsi Hemprek longle tik netum sangse pusi halaso ahut pen ta slogan setame hangbomlo, sangkok bom setame lason thakthak si Congress setame lason vangbom vangbomlo, non BJP an setame lasonsi vanglo, BJP atum setame kecheng ke gothon ahut ke latum pima pulote la Hemprek longle tik netum sangse pusi alangtum slogan setame hanglo. Seta Hemprek kehangji kali, aslogan anta hang haihe. Asonte Hemprek kachesong along neli dodunde seta choklo. Seta neli akematha dam abang ke non ASDC pen neli vanglo. ASDC ta Congress pensi non chepok-etlo pusi arjulonglo. Lapen theklongdaklo. Lasi neli ning the thai avedet si non Karbi akhei aphan kachinghon abangpo non kopisi dolang pusi neli ribom ribomlo, non pini arni ansi neli KPRC, Ingti asaho aphan sar aphan longsi neli ning kangsam pensi nelitum pini ke group hoi pen nelitum ke dak KPRC alongsi arjaplo.